Este viernes a las 4:30 de la tarde en Huella Animal vamos a tener una sección maravillosa donde vamos a poder encontrar un sinnúmero de artículos para consentir a tus mascotas. Además, vamos a aprender sobre nutrición felina, un tema tan importante para la salud de nuestro menino. Y en la sección de Curioseando traemos diferentes noticias sobre animales que le están dando la vuelta al mundo. La cita es este viernes a las 4:30 de la tarde. Canal 14, Televisión para Todos. Go, go, go.